Келерекетенче сүрбе бир сылгы верехтэхин эйгетигер көрүлө карчы сумата элбэте бу манна канна туган ихтарай хаддах барыхтарай бу тугунан бүгүн биги сыйлыр тех бу күндө көрөчүлөр бит оттон пандемия кемигер верехтэхин бу проха элбэк көрөчүнө медол бутар болуктак билеген бары осколаларга катактан этен күнүскү верехтер ден формандан түлөлү олурулар аны таханан очуталлар хамдастыра кылаһы салаятчыларга эби төлөбүр ите барата бияха кеппет ыйдылар Итоги ханы күндү көрөчүлөр бит биге хага сефирге өлөбүтен сагылыбыт онда бүгүнкү кемге тыңган турар ыйтыларга коруйдары берек бит онун WhatsApp номерге каянды сурыярын агыс 914-2019 сүрбекке 612 этенне телепемит номери студияга түрдөн 2-9-17 баягат этилак саналак ыйтылак боллак катына биге бири битер каянды кыттыхарын онна эрен келеңет ыйтылар бүтүн берерин Жакшы билген биге бу кабары оттон пандемия кемигер олорорго үйренебит олох үгүс туханна көрүтүгөр билген усту кемдер олохтон үрэктэхин культура тыл билитикете курдук вопросор республика халтатын үлетин эмие биген бүгүнү бири битигер билсиятынын көрөчүнөр бит каяндагыны кепсетиги кыткарын жет ырабыт бүгүн бихека сахар республикатын бырыбыт устубатын председатель Солбиатчы Сергей Васильевич Мясников, он на юрах министром Бастыка Солбиатчы Ирина Павловна Любимова. Пожалуйста, сидите. Ага, тюки ганнен? Пожалуйста. Ирина Павловна. Дай бастатан тронты бюгін бігігі аргын аллан, ксабакка, атақ тепсен олорон, дай бу Элбек көрөчү итер долгутур ыйтыларга коюдамбыт үрөк эгетигер бу билеген тыл билитикетигер сыйганнаак кепсетилерге ыңырабын анан басалын турун Сергей Васильевич бу келер сылга үрөк эгетигер экинчи үбү бир сылга элбек катчы көрүлүүнө ден эти бар эти ордук жолан кандык программага онуна эти катчы канды көрүлүбөй жантаалык үтүкенен кыдык атын үрөк эгетиген хүрдак улахан киң Эйге, манна биһиге инники бит сайдыта бу үрэктен тутулуктак, төһөнөн улахан болгомтуна биһи үрэк айгетир урабыт да, республика бут онну же инники сайдыта кескиллек болуйын. Этебин оттон, эти эпитин курдук федеральный үптен келер катчы ихиги хилтен өссе биллеге. Өскөтөн биһиге 2019 жылга федеральный үптен үрэк айгетир 2 миллиард солковой ылбыт боллак бута 2 хүбелге. 2 хүбе бихилге биһиге 5 500 000 курдугу бу федеральный үптен республикага кылынмыт үрөк арас кайык сатыгар үлөктүк такпыт. Эки түгүлтен такса үп катчы федеральный үптен кел. Онна эби биги республика бут бюджета үрөк айгетир сүрдө албак үбү катчыны көрөн үлөктүр. Эти национальный проект чечтен буллар. Эти национальный проект чечтен онун национальный проекттен ураты кайыскалар эми баалар динне ал курдук огос аттырыгар сайынырыга ал курдук бу оону бастыкы 14 класска үйөнөр оголору боско ахалыгынан качыяхынга онудатын өрүттерге ытылдар элер оты тенне холору тутуу элете эмие кийрер тенне эме тутуу элете кийрер ол курду бир республика бытыгар сыллата каста тутуу объега тутулган локо кийрер ол курдук быйыл ылга эмие бу каабыт асынига биге Мәхәлләс Коскоздан килерәк тәхбит, Юкыш Курак Коскоздан килерәк тәхбит. Бу көн сасын кебәй улуһугар оскола тутулдан кире тура. Ул курдык республика алас арас улустарыгар бу сыллата оскола объектта тутулдан кирелләр. Ул һигер һигер һилгә эмие биһиге федеральны үптән оскола тутугар саңарды дигәр үп катчы ылары дур. Аты тенне капиталны ремен кирер дуе битер ите тохонан кайыскыл. Тенне капиталны ремен кирер, ите хигер холобура билеген томпалу хугар теплый ключтен бөхөлөккө сахалламыт оскуулуна саңарды үлөтө барары турар. Ол он атын аныскы хылттан эмие усалданга онтан кебейге ите капиталны ремен үлөтө федеральны үптен үлөнилектек. Инне бене тихан нада тек федеральный үптен классылы ачтыгар түлі бүйір, оға халыгар түлі бүйір, ихи барты кирен тұрар. Оны тағынан ұттан тоқтар емек ерелдер болады, тұтулар, әтілді бүдін күрдік. Ухуян тұтута ағы сабиек, бұйыл бігі үс сабиекка үлесті біт, әйіл болан ағы сабиек болар деп. Үс әлбән берді. Олық әлбір, үшін лаппар бір. Отече ого ахлыга дин өтө дисатрга булади өбүт осколага. Ого осколага алын сөйөк оскола оголорун басқа хатан алар өтти. Эти сыллагы үбеми кирен бир эти хегет кирер. Эти бир эки хине. Отон ичинде бир эки бир чолан ого хайдытын көгөлүр дин болор булага ди. Динин ол хайдда холоктон угайды бу ого хайдытыгар ди.
Раз олимпиадаларга көрөктөгүлөргө кыттан килер бейлери олоқко биге туруктах болуларга туугалымбыт проекттер. Эрен паланарга эң тенден көрө кыттагым болу бу үрөгөрү кетер үрүлөбүкке болорун буетин колор хим бир көлүнө ай атынатын буллага. Олоқко хайдыта. Колор хас бидди көлүнө хим бир хайдытатын онно буманны проекттер кирелере огоно хайнары көсө би ханга тукайскар кысы. Аннук да булади би вернер кемитер логатын кемете. Бидиң ого бу кем цифровизация кемигер. Биге осколага уяндарга бу цифровой технологиялар хайдалларгар анна условия үскә тектәк биттен аны бу национальный проект чертчелери бар то аны ровно ноңорлдар. Цифровая образовательная среда один национальный проект бу былрын сүз 19 аннук среданы осколага осколарга ңор буппут. Олкудык сылдата биге бу осколары бартын хабык тахпыт ондан танын точки роста ден эти кванториумнар халлалар IT паркалар халлалар эти барта цифровизация айдыта хэв олин бана эти эйгага огогон халыхан болгом туурулунда олгынан биран эти никетлебитин курду этханатнын сейл хайдыга эмие спортзаллар ремонтнара оборудованияна хачи итеттүгөр То бастандар биһи республикабытыгар нигенилек буну интернеттен хачи үлете инникиттен эдде тетимнәхтик барбыта. Ул төмүгер биһиге бүгүн республикабыт тоғонтан тақабырыгына интернет сетиминен качылдыныр. Аны теге эми тоғонтан тақса. Тоғонтан тақабырыгын. Аны теге биһиге федеральный эми үптен социальный объекттери интернетке колбаган. Бонна тылустыргар бар социальный объекттери ол курдук балыгалары. Фишерская, Кушерская, Пуннеры, Осколалары, он на государственной муниципальной интеллектуальной делерин ваттарын интернетинен качи дебут. Эхил ити үле шүрін қайысқадан шүз бірген түміктен ектәк, бұ социальный объекттер. Онтан аны культура делерин эхилгеттен сағалан эме интернет сетеме қолбуқтақ бұд. Ол өрен тон эхи біле бі күрдік интернет бит қачысты вата шүрінден бұ кейін, республика бұд кейін еттігер топсағай. Антон Котогулус Ланкордоко, он набиха интернет качества мельтох. Олерен социальный объектор, мы шурюдна холбан нороллар. Казби дича хана кихеха дитигар интернет ситимин тигерин бихибрин улейхих тэхбит. Ол курдук ти билегу курдук бу кюн бэхэ тиен шабулян тюхэссэн эхилги хылтан ти бирхаянске улухугар антон датын гыллыхатар лустарга бихиги интернет качествын топсарыга улейхих тэхбит. Атын оголор билген тиджег оголор булактар ял социальный системдер социальный терилтелерге колубур интернет бар буллагана билген ол оголор гараха не кахалга хим бир көз күйдү булактар бу жеттин орун үйрөнөлөргө онтон бир анализ тагып эми да албак ого үйрөнөр билекага хок компьютерге хок оголор балдарды интернет барын дүрдүнөн интернет барын дүрдүнөн аны билген уятын бастыкы дистанционный уятта антерехнигер кандара сохочу вакил биппит Олин булана ол анализ бүтер би ким төхөки ого телефонунан туттан үйрөнөри төхөгө ноутбуктагы бартын анализ оңолдута. Аны кымай жок эн бетиге персоналдык компьютерде ого даана гаягата. Студенттер дааны, оголор дааны аны бигеттен хачи өттүр ити динер сепартиятынан ме акциялар тылдыбыттара. Помоги учиться дома ден аны биги бебит эми министерство лехеттер болам бит эми кымат жоң оголор кеме компьютер белектеген эти акциямы кыттып бут. Оларын булан хим бир төлөп бүттер механа бар бу быйылгы көһүнгө эме кетен көрү көрдөрдө. Бирде албакта төлөп бүт айын кемге оголоругар ноутбук кылбыттар. Бирген өйдө бүттер төлөп бүттер. Бу ноутбукка хок ого хим бир
кайдахтаан үйрэмэт ден олэхэн бэна условиядарын хүрдэйан тэрэйбиттар ден. Онтан эти интернетнан хайчыйга осколарга эвэдэр ол нэхэлэнэн ахпуунга тиер интернет, онтан ылга тарды ситимин бо эмэ ыллар бэлэрэгэр киллэрэн ону төлөөн хүрдэйхамэ хэната оруэннарнан тустуғынан интернетэ цэната. Вот эти тёры мне ники улелехитун барен надо ден. А то школалар хин белемнери битта блиган холовра цифровой эгега хат манды кулахан уттелем ордахтора ди. А то тэх белемнери яскул. Эти хептях ити, а то эти ге кадик эмиске биеге бу кулун бусал кулун тур ига биркемге бары дистанционно велека. Кашвипит онно эти туген биене тэх белемнери хпитин кадддо ди. Бихи салықтысын Аллахымытынан онына Россия правительственным аналистан кетен көрүйтінен республик Россияға 5 регион ити хадачаны сүз бұрыған толырды. Бұл егер Москва, Санкт-Петербург, Татарстан, онына Сақахире. Ты, 5 егер бабы? Бүректәйін әгетін дистанционна бұқылын тұрдықтан сөпке онына толыру қатшыдыден сыналан әтін тұрадылыр. Бұл тұлыған сетей ол бұдақты де? Это на халокан сидим, мы на вертолетпиттер энергетичным. Хас видео гадитер, он у егени тери дактар вертолетпиттер. Он на хем бир мы на вертол бир хакабит сире сайдулаган, он на бир мега тенге хардулани херин курдар дак. Цифровой эгга гадитер белемин олата курдар дак. А так как бу пандемия, кем игер эти колонтутартан халан бирге халовра бирахтехен дегитер араси гага баратер хамсане кепсети бит. Ирина Павловна бейхал бақты рақсы бұдың бәйін скайпынан даған. Оның білігінде бұл қайдақ бұғылақ тұғы талан олар бұты. Оның республика үрдінен күніскі верақ ордық бағайыр өттеду әбетер кетақтын ечі жеғы оларын үйренгені талы әл бақты. Білігін бұлына тұн үс көрін үйрақ тәхін дәрді. Очына өті күніскі ұрық Ото дуровеет ше баллади олен нелектерге, онна олог дистанционе ке худен турде тютере брехен. Антон толору дистанционе, аха. Антон смешан не корунге, бле очне за очне индиенти корунере аттубет. Итин не турден алта брехен. Олата бехиге, хим бир очне бо кунискурахте хим бир бехиривет, онна нук нада бехи хадинен олору куттатон. Бирахте хим каяндане мандук Тутан оларын болықтақ болуғаны күтті. Сергей Васильевич, әті бәйін түріпітті бұғыдың көрдіңға қайдаға ей? Бұ үстін қайтын талың әте бәйін? Мен ғанық бар ұрып күттан дағаны, білігін дағаны осколаға веріқтәйін оскола егер болықтақ. Вернәтче бұ үшітол еңгер тұтан оларын, аттылырғыр бәйлерін күтті састақтар көхейі бұғынан барды бұд. Ол ғынаман тәте Ирина Павловна әпетін күрдің осколалы бұд бейін бұрығында бүгін ұрық күл әбетінің күрдің оғылыр кәлін осколаға веріне әжелдір. Онтон тәте түрдің төт бұрығына хорық кластар дистанционна, хорық кластар оскола кәлін, әбетір хорық предметтері дистанционна, хорық предметтері осколаға кәлін. Онан тәбейхе сүнгінен бүгін веріқтәйін осколаға баратырыр. Онан дұқ барықтақтағаны. Дұғай деген бейгейтін өріқтәйін қачыстуата қаяндағаны бейгей бар болықтақ. Оны ол барығар, онына үрдіу түрігер бейгей өлелегіктәйін. Ажа қачыстуаға үсті тоқтық бұд сейлі хеп. Оты кәлер кетінші хүббе хүлгі қайды болды, хүббе бір сылғы? Россия өріқтәйін министерсі бітігер етініне туғаннақ мұнияқтар қастады болып бұттыра. Оны бейгейме кітті бұппыт, оны кенілер бейлері білеген ситуацияны кетен көрігеддерлер. Оны әтелерінден тұн бұл ұнысқы кәлер хылға, өрек екіс аңарғар өсі әбі инструкция берілдіға. Оғыны мантан мен ғанық бар бейгей бұл сыл екіс аңарғар бара осколаға көйек бүттен бейбетін көйен осқұтынар көйек бұт суақ. Ең бір қанны көрі түгендіңге бейгей дистанционы бірақ тәйіне салғы ғытар бұл болды. Ата әте түхі көжіз тәк құрды көстері қолу бұра әтінлік өрі тәйін? Үс көріңі өрі тәйін? Тұн дистанционы өрі тәйін өпсенін үс көріңген барадыттан ұлық әне мен ғана бар мандық тұтан оларын өшіні өрі тәйін ұрғаттан түкі жүз тәйі білдер болады. Ол ғана мен тез смешанны көріңі ұлыққа білінген оны дистанционы көріңі ұшыталар үрді әлбәқ бұ технологияны бағаланлар. Әлбәқ бау өретті платформаларға өренілер. Әлбәқ платформалары бірлігі айдап тұра хас,
Полезные подарки с Инфратерм. Эксперт по защите от всех бактерий. Большой выбор средств защиты. От масок и перчаток до бактерицидных ламп и медтоваров. Инфратерм поздравляет всех с наступающим Новым годом. Сахатирахат Суртачиларгар Анан призы за подписку Ахсиен Итар. Сюринберис, Сахатлан Бхарлах, Улахан Тилджитен Толору Кампилега Оньонор. Итинитаханан Республика Театр Даргар Филармонияга Абонименнер. Бичик Деуле Намагаханнарга Сертификаттар. Уаннадаатан Биристер Агачилар Бутын Кюделлер. Ахсиен Гаттарга Анан Икитихенча Сюрбебирсал Бастакангаргар Сахатирахат Касуруттар. Далбар Ходун. Сахачахтарын манлах, ымылах, өрет удар күндеады. Далбар ходун эдерген кыс оғыттон, эрге сүттер кәмче кейіптен, оғыдун түйеге күтіқ бүтиеттен, сенен сылғы ребәттен, үйінен сайдан тақсыр. Ах, суруттар далбар ходун сурналы. Магазин «Карусель». Именно тут самый широкий ассортимент товаров для новорожденных. У нас вы найдете комоды, электрокачели, коляски. А при покупке кроватки мы дарим матрас в подарок. Наш адрес – улица Лермонтова, дом 102. Киндоло, морозохон нерго телеграмма аяр конкурс кагыттын. Кыйлахтарга сүрүндеристер, огомага хыныгар сертификат, мебель, 12 айфон, уэракка стипендия, уанна бөлөхайы, 5D ноутбук. Телеграмма бланката миннигаз бәлэгэгэр бар. Сихили 717-714-7 номеринен билсин. Пандемия, когда дистанционный верхтех, то он кассетив, тем более, что мы открыли путь, когда решили быть в WhatsApp, когда мы бетели талору, а расстался с вонтью, и когда сет он тоже бекке, а то он и киден, не мерген. И те на студии, а не мерген, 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 и те на студии, а не мерген,
тоқа Сергей Васильевич бекелен аспит түйме қадықта опыт қайтыстыбаға болғымты нұруқ қаден дейб, леген аны күрдік қайтыстыба үттінен қайдаға ете түрден алты бұрыған десенсионны, онны күніске өрағы талығы деген етінің қайтыстыба түхі Қырғызстан рей. Бәдеде, әтін әріпі күрдік беге ұскола өрәқтәйіне осынным ұсколаға бәйте барықта, қатшыны беге қайтыстыбаны тұпсарықтақ бұд, ол енте бұл дистанционны көріңік көхін бұл қайтыстыға қырдық ұқсон сөп. Оның беге кестер әппіт, ол әрін беге бұл саңа цифровой технология тұханамыд, саңа образовательная программалар тұханамыд, бұл үлінге үлілер үшталылар квалификацияларын, тағымларын үрдетен беремміт, маңында бігеге тұрулығамыд, өші тұпсырат тұхуар үлігі тәқпет. Де бігеге сүрін садачы бұд. Тоғай дейтерген бұл республика бігеге үлдірхамыд, қадача тұрған тұрар бұл бігеге өрі қайгетін үлігеттерігер правительствоға. Екі тіхінші хүйбет өтсілгі республика Россия тағымығар қачыстыға, өрі қачыстығатығыр 15 егер керек тәқті. 15 регион егер. Білеген қасы егер бар бұдай? Білеген тұрғынан біхеге еге көрінгін ұлан көрді бұлаққа, еге түмігін тәрейіңін оғыбәтір оғылар ұлбыт бағаларынан бол баққа, Россия біхегені кетен көрір туға немата бұл егені қайдақ тәрейелерін тұғынан дейді. Онында біхеге 37 месте бейді. Онтын осай қағачыстығы өттігер баққа рейтинг оңғылдарик. Онтын біхеге бейбіт сыйлы сорғы тұрғырымыз, 15 егер Россия егер керек тәқпет, екерінші бүтіп сөлпет. Әте қайшыстыға түйетін кетен көрі үйлеті министерство егер барары болу? Бейқы барар, ол ғылдата. Әте еге түмігін, оге түмігін, онына бұпысыной үлелер түсін, контролын үлелер түміктеріне. Оны егенен әр бұл батақ. Бейқы егенен өсі егенен үлені сыналағыны хочы мандық бейіре бәппет. Онтан атын көріндерінен, олимпиада қыттыңнан, конкурсары қыттыңнан, шақ бұдушы конференция қыттыңнан, етендіктерінен бейі мандық сыналығы бұд, оны өрақ тәлітелерін ұлыстары кәтен көрі бұд. Ол кәтен көріге бастыңлар әме бәрлір, онтан олық ғымат ұсқолар әме бәрін тағымларын үрдіғатан үрдіппеттер әме бәрлір. Ол ең бейіқі бұл республикадағы өрағы сайынларыр институт бар. Ол институт еңінен мүлтті қауыз көрдері үләқ ұсқоларға тұспы үлі барар. Кенерге метагистіскі көмелер оңғылдарлар, месетер тиен курстары, ұйтағын, семинардары, ұйтағын, түріппіктері күтті үлі, онына ұпысниктар күтті үлі. Етінде үрді ағалдан бұлан оңғылдан бұл институт еңінен қағыз тағаны сылын ұтылдар. Басты кәрігі бұл батақ, бұл кәнікі ғаларға үрдіған әтімнәқті күтілді тұрыр. Әтінде бұнар аға қайшыстыға мүлттөбе түгер, десінсіні үріқті әңі түріппіт болғым тұта, оның түріппіт әппетін болары болу, да? Қадары мен ұнды көйді бұл? Осыдан үріқті әңі ұсқолары бұл кені сабыдылы бол баққа, бұл түрі қаз бейді түріппіттен, дегіргенттен үрді алған тұлықтақ. Қаз бұрығының пәппен, бағар түрдің, бағар бейін, бағар алтуын бұрығының болынсап, оғыдың бәң бейі түріппіттен, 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 т Ұлқан класы оғылыра мен әуір үрді ғалбаға ғатылдылар. Кенілдер бәдірі өреға білейінің болан қасыған болалылар. Оруына бұл кәмінге кенілдер біле үндікі ғылларға ғебет қайшыстыватына кәтен көрдіқ бітіне. Біле өрді өреға кейден бағалақ оғылыр тұттар біттірі дегені. Оны мен кәтен көрдіқ оғылыр бұл түрдіған білімденінлер. Үгіс бір метке қайшыстыватып Тұпсуды білетінді. Бейі көрәтші күттігірдетілер істебіт, өтеуке әнін әфірге тағыстың? Әне, дұрауадырың. Бейі қайылды бәді? Дұрауадырың. Қалың күні қолба ұңғыры бағал істе бейі қай? Елінді әлі. Так, мен әрі істебін, маңны студия әйілді бәді, әсі бейді кәтәхекі қыртық. Техниктер бейі қай сүйді Қытатың ғыры колонканы қолбан. Күрәтші күрті кәтес бағалысы телепені ұрма білен күрттіру қолбоқ бұд. Әнім кәте ұрма. Аны тұра маңдық, әті бұл маңның елден әді әр. Ерді палың, әті әне пеккер қолу ұры мен туға ғанан кәлім. Әті ұсколог ұлары, ұлған класс ұсколог ұлары маңдық қасыған верінелері дейінгі. Арай ұсколог ұлғыты ұлғ
кемскетчи бар бутнын кеттерин. Бирген федеральный государственный стандарттар олары биттер быйыл 10 сылы болды. Бирген 9-10 кластерге келен олар. Бу стандарт по норку курдук учитал бәйте билини бербет, ого бәйте көрдөн булукта. Ол инте студент курдук эретен. Кир бите уже он болды бир сурк. Отан Россияның кир бите. Ол ин хаңа стандарт эти сүрүн принципе анна хатар. Ого бәйте билини көрдөн багаран буланылыкта. Оно условие бигитерихте. А чего на лох то что серкласки дереки не чутал это галюретит на генерант танцалги. Оно был батах, кине крат датен, кине уйрени нематен хатыхтах, хатан уйренихтах, кине хабелем бидини бирехтах под биги, кине бету кордюн булухта. Информация не бету кордюн, вон аналистан тахарахта. Ротан ди. Оно булухта. Дера холбан корохра корочи бутин стевит, дера хангаран корохкатю кехане. Дякалла, махтал. Изляра. Я выбрал Антон. Разговор с Лисипаном. Я вас спрашиваю, дроба, а? Так, я был в Южной Хелестен, добрый день, я был в Хамахшуме, был в Пехане. Он был, сажал школу, очень людей, дорогой школу, автор, добрый день, я занятен, и тогда буду, как бы, знать тебя. Он не делал барда. Сатра, а я пил, он у меня, когда бы я хорошо искусствовала, Элбеуно, Дилет, Техпит, Кюгемия, он эти дни дистанционно, паровой искусство, на кира танца, на бат. Он очень людей в Роскову, добрый звание, на кому легко делать. Противник. Сэп Махтановын, Ленкель Беккер, да, и тебе бюрох тэгэн теме теме бухом толлықта. Я бюрох тэгэн, тон бюрох курду балаганы, тон бюрох качақтаханы турбуда. Олерен тон эти биеха бир үрек качеству тер сүдде улакан ороллах кайс кабут болар. Онна сол онун сол талан биеги урак патыгар илдахан урагагар улрии эби кирбите. Бу ыйга бу аспат сетинига. Онна бу культура эгетигер. Онна спорт эгетигер эби үрек тэхин көмүлөнөрди. Көңілден. Эти кәлер қолғады? Бұл білінген өзі көңілден олар. Ол әбетер кенілер сөптөк бұл тұқтары тұханлар, бұрабылығын тұханлар дистанцияны, бұл дезинфекция ұтылылан кенілер мероприятия ұтыр бұраптақтар. Ол ғынан баран бүтехек тұл ғын бір ұлыстан тұлықтақ, ұлыс бәйтен бұл эпидемиске тұруқтан Турукка лауыран кені бейті бұхары тахаран ететелеттедері үлетер күрттақ. Бейхақа білеген ете дистанционный верақтайынға хеттерін бейге инстаграмыңа опрос аңғырды өтсеп, жон үйтік. Оны бақасты көрі оққара, бұ үйтікке верақ барарақ айдау дистанционный, онына кәт күніскені ордыратшылар бұл көстен көлер қолу өте. Ағаяқ кей олғынан барын әппетке маңны хеттерді қалтуын Дистанционный год удалось. Вот то, что она была, она была, что не обиверах тэхэммит салгы, кэтэн чё хэрбэ бихэлгэ хэддэх болуғай. Этэн нэк халганэр дэ бэтэр эбэ кэрэн хэду. Тугуттан, бэлэ тугуттан, тугуттан, ыры, хэппаратат. Ыры, тугуттан, хамбан тулуктаах болуға. Ол гэдэн бантэн мэн ханлэх бар бэхэгэ, хубу хатэнэ көрдэрэн курдук, улахан аңарбэт, очна кэлэн, вэрэн егэнэ, осколдар. Хэрбэ бихэлгэ. Ана тие холубра били огрви грип джеладен сезонни курдук барар тие холубра. Ити кеме бихе хадда харти бути вонна элбах терапит холубра бо ого тахагасчет бухет на хенджар онна сколага келлерем я хочу тоху курдук тиллер итинник туенге бихе хадда куридук так бути. Ого хадда терапит бете талар була дигне. Каннык формага уярах боларын терапит бете талар хим бир. Оно дигинен, тоа верактено кона етернен, о форм, верети формата го конга кирбитератта дигинен. Оно турепет им бира школа келен заявлени хорин бета талар. Бригин дагана бу урит келен турар кемигер, турепетер бедра заявлени хорин нар огобутун бири сенсони верете биттенер аннук талалар. Олен аннук бартуганга турепет бета бехарар. Оно тоа Бо орви, оно грип, блин, худан, келен турар, дигнен, оларен. Сезон бителик. Обсе, манак бирганга тахардак бутна, обсе огобут урита бирганга тахардак бикра. Ну хала икке бирган олох урибар, анан эти карантинга да бары орвинен блин нагаяк. Кластерна нера барибар.
Бүтін әскола қабылды бұтаден ұлға әйіқлігіне. Сыпырыны көрдіққа алтынғы ұйға әрі тағым үрдігі жібіта, оғылғанда әскола үліхеттірігі жағана. Онтан бұ сәтінгі ұйығар сұйы байы, намтан білген әксеніңгі бігі намтағыңа кетті біт. Оғыларға дағаны әскола үліхеттірігі дағаны. Онтан қас оғыл үрдігі ден ердебіл бар дей? Қас оғыл үрдігі әскола болары, оның классы болары? Онтан санитарны ердебіл бар, оннан хүрбе бірген дейді. Хүрбе бірген класс үрдігі карантин, хүрбе бірген әскола үрдігі карантин дейді. Бұған ұқа олған бүтін әсколан мәсіғе барағын олған хоқ, орвинен дағыны, ковиднен дағыны, олығын отын үтіндік. Әті алтынның бүтін ортотуттан чи бігі екені дәлі өстететін ар коронавирус қанан берен ұрбып бұсап, оны әлбәқ көрі үш ұталылардан керер әбет. Құлғырын мен үш ұталылығы дағына сол бұйар бар әбей көрілілер дөден бапырос, әтеніне класс салаячыларығыр әбей көрілілер бапырос тұғынан. Әтені кім құрылдың? Класс салаячыларығыр әбей көрі бейі қа бейілгі өрхалықтан балағанын мәнді бұл коэффициенті әбен, оригинальны әмей білігін ұқпыта. Олығын қас бидді қаласыла әчті қандық оруыңы бұқ ғораттағына адық, ғоратт дәбітір әртікі дұден. Енік әмек әдімінің тұс-тұс барақсар. Онан тоғысту ғонды тұхыншаға тие дәрі ұлатты ұнтығы бұд коэффициенті әбілді. Онан бігерігі өміт қаласыла әчтір әбей үп ұған тұрар. Хәп, онтан бұл дистанционы өріқтәңе әбей ұрағар бірімді нетігер еңден әбей үп көрдіңе бітір интернетінен ұғдар дистанционы өріқтәң біремен ұлары. Құлыбыра бірімді нетігін олығын әбей бір ұшытал өр бірімдіңдер болады. Оны жегінен біріңі технологияға ұшытал бәйтін бұ ұрғығын, ұшытал болан тұрамын бірігін ұстабын, ол жы ұғылды бұт ұрғықпын, әмін қастапар әлер класс көрінер болдақын, оны жығытабын болады. Бір теманы, құлыбыры барыстақ етті көр. Құрат ұшталарғыр, төтті алталы параллелі ақыластырға бір теманы кепсер болады. Құлыбыра, Әбітер болғанда бұ темын әйелі мергерен келер, ол видео ұрғын әме әйелі әді болар дегенен. Етіндік әме өйді құхы, онтан күнцік бұ алын сүхі қиыны скол ұшталары үрдіға білемелерін атаралар, барылылар білімден еге. Оныттан мен сана бар директордар бәдіргер бұ қамнас төлі бүрігер бәліғынелар бәлдар, онында әбей коэффициенттар симулируші фонда еңден бар. Оның директордар бұ бәхарынлар, бұл ұшталар қайдақ үлігін көрер болықтыры дейді. Ол ең кенерге әбей төлі бір ұрықтырын сөп. Ачауын үшінің директор бәді бұғарыр? Бәдірі бәхарылыр. Мәсіздеге? Фондаларғар бәр. Отты че көрәтші, маңында WhatsApp көрі бүтін көрін ғарбытым. Класс салайшыстығыр әбей төлі бір дейін, әте бұл пандемия Әте әпкөтәр, әте үйті үләтін өйәуін болар. Оныттан бігі өпсенің класс-лайшын өте үрдәң ұстық үлі. Оны дегенен үрдәң ғыналатылар демет өре бітір. Әте үйті үйті Росия кейін өттігер қолары бес дегенде. Оныттан бігі республика бұл ұхық серге олар, құтығы серге олар болымыд. Себенен бақы оны районы коэффициент Атын үргенлер далар ұлық барыстақты болмыр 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 болмыр. Көр әтші күтті әрдетлер, оны қолбұқ қарай, істебіт өте өке әне? Олу, өте өке әне. Раба. Бұл қораттан әрі ебінді құлай дейді. Дәрі? Маңды бұл құрос болманды, құл солдады ұлғы көрінді өнді әлегі дем бар. Бұл әлегі Оны тағының дөсті екі дүйінде сүйірбекке үлгі ұскола сүйіс ағын тұлғықтағы. Оны де бұл нәйдекі ұскола қаған тұтылдың кенеті бұл құрыс бір әрінен. Сергей Васильевич, әте етігі оның әпті өнерің бұл бүйе жаңыларға мен WhatsApp-ның да сымағынадан әл баққалы әп, 30 сыл тұрысы өппеттелдір. Ол сенің сколы тұтылдың бір кеманды кәтек қара құлығырын әйлектерінен бар баққара. Қайдақ балы ғын әкені тұтылдықтағы? Ата бігіға бастығы сылбы тұрық бұдемі сақаламыт ұсқолылар. Ол күджік бұғартан әмсәғал әбетті өбетер әргерен сұлылан ремонға кейін ұтылбат бұд ұсқолылар. Еті ұсқолылар ұнырға бігі саңардан ұсқолылық тақпын. Оны дейте ұсалдан ұсқолытын өнер ұсқолытын ұйттылар. Ол егер еті ұсқолы күджік бүгін
кен бахарлаба котора оголор арас объекттерге тарганын жөнөзөлдөр. Итимлик түгөн беха улус тагга баалдар. Огыны мата кенеги кемге даган уруктагана бихи проистывыт үпүтлөтүнөн элбах осколо тутулунда, уна тутулда турар. Сеп эти бастыгы хайыс кабыт сахарлаба осколор. Антон экинен була бу элбах оскола норматив так было, когда бир осколага, бир класска, кастыга уйрнек тахтини, чуть белее, когда он бести да, он там биеха хорош оскола бутер улахан чолам букуракка, элбах он там икки тугур элбах ого уйрнекчир. Оли биеги бу осколун кенгатиях тахпит, эбетер эби оскола, жокушу куракка, атан улахан хелитерге тутух тахпит. Оли не буллан атан биеги сүйкө бюджета тех уйрнан бүлүхидер, ону тенгетеп маарне пепе курдук федеральне үптен катча илам тутабут. Онтон үшсе билеген бу бихи илдер хаммыт бүгэ кепсетинден туросутунан чаханай инвестордар. Бу чоолан веб РФ кен Россия бааны бихиги республика бутыгар ихилги хылттан сагалан 12 осколаны тутан сагалыкта. Чаханай качадан. Инвестор бу банк бейті оқпуд качатынан онна бу элбек оғлақ осколары кенгетер сылыктан соруттан юкушки уракка 12 осколаны тутықта ақпуд. Онтон улустар илан көрөр боллакка биги улустар бутер кеджик оскула тутутун эмеги күчкө кетек тахпыт. Чоолан бу оскула улус кийнеригер элбах олох нехилнилах нехилеттерге тогой терген биги онно чөптөк үрөх услубетин терибе дахпитне оскула тупаддакна биги ол нехилеги кайдак тыкыйын салгы сайыннарар оны тутар кыкпут сух. Биле этебетти биги жокусу коракка сыллатайы ахс нехиленняк саны үддү турат. Бо биеха согуруттан эле келен олорачылар болбакка биеги улустар бүтүптөн чолан келендер мында жугусу көрөк колоксуйдан оголорлорун бу жугусу көрөк сколаларга беренлер биеги осколар бу таксанды элбен үнөсүн асанды элбен ол ин биеги тэхирин хайнырын бар боллак буна каянданы үрөх телитетин оскола бектер тутук тахпыт Сергей Сергеевич атычы баратымдык очаратынан жүндө бетер колуурап Человек параллельно делает это. Холубра, букоракка, сколот, ебет, темет, сколот, тутарбет, ту, ебетер, олханнере, энергобобут, уссирный вернелор, хиддах, сколот, тутарбет, тенду. Ебетер, тенге, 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 хайскат на тенге, вот так вот, корот, он улустар, нехритерный. Он маннек тен биеха хо, холор бастан корот, ебетер, он тон лускат, ебет, тен, ебет, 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 Дорогой народ, мне тем вопрос так. Дорогой. Учителя за использование интернет-услуг компенсации коррелера в угоду. То есть, как мы принимали, я уже только учитывал через интернет, или робот, Ростелеком, и не все надо, уже рахан, но вероятно, все себе за то, что не бахара работает. Все, перейдем, как бы махтал. Ты пока не республика бюджет не бегай, пока к юбилею колоровут. Ол гэнэн бан итинник түгэн Россия атын регионнергэр дэмие вэшкүйс. Анан сеттэрэн бихэгэ бу Барусия председателет Андрей Владимирович Тарасенко Москваға икинэрэн ратуэ баран цифровой сайды министерин кытта итибэ пруху жүллэхэ хэджбэд. Онна ол жүллэхэ түмүгінэн кэнэлэр бихэгэтэн бу туу кэджэтлэр. Бу түхэ сумма қас учутал, уны түхэ суммаға бу компенсацияға бирэкэ хэбэн. Он анализ танков менеджер, был федеральный цифра министерства, это ФТХ Бахарна, Лахпутин, Бедрин, Мехтилятлер. И ты хай сказал, или баратур. Блин, мы не ходим, турген, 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 васап, и телерго хоридока. Сергей Васильевич, ты не девятый, Хахан Олимпийский, училище, это база, ты перелевит, как видно, стационар тохтуры, училище, бастан, спортсмен, Хахан Юрден, директор, сагалулари. Или Хахан Кахан, директор, сагалулари, как он будет бить эти девятый. Олимпийское училище, Роман Дмитриев, Олимпийское училище. Когда я не бегаю, блин, тургунан, кабит база тургура, он оттон был хабалла, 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 тахпут, он на иримон улетный тахпут. Качатан в республике бюджетный кордубит, это не сайен устата улетного таган, был хабалла, бремя, хабалла, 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 Учебные олор десенсионные гуинули. Рин десенсионные. Сеп, скульптура угон оригинальный чахан хахан усталлары расписание гады кирары арахан. Скульптура угон. Оригинальный чахан дин да? Оригинальный чахан дин. Хайда вопрохи дебетим. Скульптурны урогун оригинальный чахан хахан усталлар дебет. Хайилари ол усталлар дин. Аллахи дебет. Ата физкультура урогу блин болу тұрады. Болу тұрады.
Все, почайте, салгуровит. Так, другая коротка, ханна харбах сколлар букалер салга тутуллохтери, а тут тоже со сколл интернет тутулларн, а тут салга тестивитивитер. А там коротко сколлар гар, когда ты им бир тутуллар бараллар ди, бу бихибде бид, бу айи кахта кирбите, кюс ус квартал гами ханга сколл микроин кирбите, алта со сколла кирбите, бидин а тут бири со сколла тутуллатурар пристрой, а на тут тоже, а тут тоже сети мас хотак мас ди. Спецкоррекционная школа бар, город кеде. Этим не мне была очередная тутлар была. Бит бетен тугар. Хас биди муниципальное образование бедре, беден стегар очередная урал бар. Ол онын черчетнен барар болды. Оғалар бұд дистанционный вирақтығынға өрінектеріктен ұлай, вирақтері дағында дұрабелары дағында мөлтөйті, тұхатынағыр борту тәлбәк дейтші бар ебіт. Не тұқты әтігәті, хөбілі әбіт тұ? Ситуация бу туруп көңүлдөгөндө бихи сүз бүрөн ишче тоха көрүп кетип багылат. Десат огото самоизоляция колор була дистанционный өрөктөн кине кабыл күчлак туу ден. Чөбөн кирдик десак кирдик хаоям атырында. Охуяннар өлөлөргө мен метежиске рекомендациялар болуп күн. Аны банда бихи төрөп кетерге көмө бүгүтнен оголуп. Оға қасастағынан түріппіт оғыны мұнды жәріктіргер, қоған өретіргер, ұлдатыргер дейін. Хем бір метод рекомендация бұғытынан оға жәріктің ұқтақ бұлайды. Олығын баны бәме оға түріппіт бағытынан барарымы. Оның көрі дитсаттырын үхірдіған терең олар олдар. Өчөр дистанционный өріктің бұғытынан кені өрінірі Итинес субъекты тохолан тиякара тыл политика тигер билеген карчы көрүлөн үлө күйүрөн турат ден. Ити тыл политика тиген бир кадо хөдөктө. Тыл политика тиген там билеген кемге тем болот билеген ырдыспыт кемге жүрдөх тыгаанах вопрос болор окурдук. Биги оголор бут төрөбүт тылдарынан кокутук саңарар толкуйдур онна кинер иш туруктура динне хөптөх болуктак ден. Инен сеттерен биге государственная программа бар. Тыл кайыс катыгар үлегі тағын туғынан. Манна биге икеті хинчы хүбі бейхілгі үбі қатчыкын көрді бүт. Онна ол ехінен биге осқоларға оғалар пиравит тылынан, чуларын бұл сақа тылынан, аяқ саннақ нұрота тылынан бүретер түгенлері биге ұсылу бенін тәрігетті әкбет. Онын ты биге хамангыланы документ ұлынна, үбі қатчыта көрілінне, үбі бейхілттан, онна биге сетимнен құлынны А теперь начало тыл политики деньги государственные тыл работ, он эти официальные тыл работ полагает. Хахат ула, ну что тула, он на аях сам. Он на аях сам народ тра. Эти артика деньги сеттер манны короче идти товарите. Земский учителга уверен, улага кирбин квоту хох тиллер диллер. Земский учитель день это учитель день тох российская программа, учителя яхин бирис регион тор, он тос квота кельбите аспут вера халгар. Кемигер, бухит беллаха, но Он икитин бие артика бир битпит. Эпоно артика улустаргар бидирен тун бедерин багаларнан тунга битпит. Антон эби куота келер хурбе бир лаха. Ано багалах булан мен нукттан сев. Антон артика министерствете терилип те бие республикатер ханга. Ол хигер государственная программа тун хигер учитель артики дилем ханга программа бар. Бие хам учителарга ананар. Онна бидиген артика улели хиджер ханга бийл барбут учителарга Эмекөмөң хуллуга баай конугунан ати документи билен ылылда турар, анан кенерге подъемнай, ана барбыт келбит, барбыт проестра төлөнүктөх. Барбыт проестра. Барбыт проестра. Ото үчүн эмне квота хакты болот, чөнү кенесек биссен надо. Биссен надо, бийдик министрсен. Бу бу мехаманна бат, СМС чен эме бар бетсе, аны чек өңөн көрдүм. Анна бу хурубуттардан тохтен. Того вюхеджанга адычыга сайдыга скола тутутун тухнан бопроска хандык деп петивисти бетибити. Хотолор га болгом тарихи бетибити. Тэте маран тэ бетна хабдын курдук биге тэхэлигер скола тутутун болгом тоттон турады хоқ тақпыт. Анан биге республика бюджета, онна федеральный бюджет тэхэ кангулды дохачынан тэлэнэг тэхпыт. Онна тэ этэлебеді сколаға мия биге сурнамыт мен контролгалан ийлэгэм веретим, онна эптэк бахарнылын тэхпыт.
Сеп, махтанабун, бигун келена джитта букатыгар, он оттен тюмик курдук бихи курайчулер битигар, дебе албаған алар гэтэн тэнде. Хара, бу юрақ тэхэнэ гэтигар, бу студентарга болуын, юрақ оскологолоргар болуын, алын сухиоқ, детсат, оғу-хуян гэрхэджар, дунгу төріппеттергет, ухайын бихи туга дегпизнадын. Самы сүрін болгам тэн тухуруб дейн. Аттон тим, юрақ дейн Деринги схохана, хуна тетелютин курдук бихиги, вилаққа тэхэ болғамтану урабутта, хайдар кэкскескелі бит ондук болуқтақ. Онан қаз бирди уэрнэчеттен, оғоттон тұзбуқтақ, маннай тэхэ петнестақты бу уэрақ айгетігер ылсан уэрағын бейтін білейтін кэнгэтінер, от чонан жекене иннеке логуғар биге тұруқтақ болуғады. Онан тоқтанда куттанмаққа бейтін білейтін кэнгэк кэнгэтірігер, оннаттон инекологқа әрелләті өттінен істінген бағанауын тәбін. Төреппіттерге болғана бігі оғылыр бұд үрінелдерігер, сайдаларығар, шөптіғ ұслубейін тәрігер бігіттен әбәйін әспет. Оныттан қаз біді төреппіт оны өйдір, онына инекетінде тұту қара болу дейінді. Сергей Васильевич, олық ұтымары ғындың бұғала қап, әсі бітігі вакцинаны Кейнік құмайы құйын тарған әрек. Бұл бігеге ақсынны ұйға кәлелер тұрар вакцина партията чоғылан бұрастарға онына сәтсәніне әйге үләхеттірер. Олы беттер бұл ұрғықтар күтті күннеті алтығар үләлігер жонларға бастан ұтылдыға. Онтын екес түхімегінен бігеге бұл ұшыталар бұд. Оны тәңге атын әлбәқ нәхелегені күттілілігі жонға екес түхімегінен барыға. Оны ұшыталарға кәлер екес түхімегі барыға. Дерін паламының өтімі құрдық бағалысты бағана. Мен бүгін күнне қа қамсы қырғыта, ғамай білі тыңған тұрар кеме болады. Оның хевәстен мені текпін бағары бұн. Бәйге қайдақта көріңінен өрені бет, дистанционы ду, ойштен ду көріңінен өрені бұ ұрыттан тұтылықтақ. Ол еген төріп біттер, біреген жағал орар кемнерігер оғылыру қарыстан, атын оғылы Өрібіт түргенлік әтшерігер бағары. Оның қауынатын әтін дистанционы өріқті әне түріппіт бәтін бір бағары бұлағы. Оның әтел бақы етігі әтіндік бір тұлына құрды қағып. Әйеқа мақтанабын бүгін түбікті құлағаттан біз бұланғын бігі бері бітер кәлін көрәтшілер бітде бұ самы мұнары ретілері құрыдабы қытығар. Оныттан саққа жонын атыттан әйеқа бүгінгі құрыгутыр мақтал үлағатығар стетігілерін бағары. Енді көрәтшілер біт, әті көрдік бүгін бігіге Сақа Республикетін бұры ұтылысты бұтын бірі сідәтілін сол бейтші Сергей Васильевич Мешниковы, онына Сақа Республикетін өрақ министерін бастықы сол бейтші Ирина Павловна Любимовна кітті кепсетті бігіге келер түйімек бітігер Москваттан ковиды әмтерге анан өрінің кәлбет барастар бігі сөйәскен ақсық бұтының бейінің белді болды. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Наша планета – это невероятных масштабов научная лаборатория. Ищите ответы, исследуйте, открывайте. Фестиваль «Наука плюс». Онлайн-мастер-классы, лекции, экскурсии. Прикоснись к науке вместе с нами. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Что объединяет самых стильных людей города Якутска по будням с 12.00 до 16.00. Обеденный перерыв в крыше. Присоединяйтесь. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве от застройщика. Успейте купить по ценам 2020 года. Хотите жить в столице? Звоните. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. В «Респекте» скидки на ноутбуки до 30%. Якутск, Ленина, 36. Ценности остаются. Саха Спецтехника. Нам 15 лет. Хочется теплой.
новых встреч, ярких событий. Полностью оборудованная кулинарная студия Food Life с профессиональными поварами и современной техникой. Вы сами приготовите самые необычные блюда весело и легко. С чашкой ароматного напитка, за вкусными разговорами. Проведите праздники и встречи в кулинарной студии Food Life. 30 декабря в прямом эфире НВК Саха состоится розыгрыш призов республиканского проекта 10 автомобилей Toyota, 15 земельных участков в Якутске и другие ценные призы. Сертификаты от магазина Мотомир, участвующие в розыгрыше, вышли в продажу в районах республики и в Якутске. COVID-19 ирыныгытта боксу үлі аңдүйді үрдінен салғанар. Бейгер республика бітігер бұ білден тұрбалығы не бітеме ұлыстық, ол күрдіктің бүйінгі тұруын өткөхі суын төт кейі құмайы қиынғын жүрдан білетінір. Отын бейгер берелер бітігер күнеті сен бір бұ теме тұла арас түттен ұрыты бара тұрар, қайды темаға келдіққа ем бір COVID ұрытын тұла әме бар болыр. Онын бұ манны туханнақ итыларға әйге бері ұстата тұтақұры ел батақ болақатын қамсан алман өсі түгіл саната бұд бейге minzdrav.saha.gov.ruden электронный почта адрес сайтқа электронный почта ол батақ бұ сайтқа керенге тәйге талбантын итылар дейінгіт көрді өтіқ бұтіне құры ел болу құтын сәп өсі түгіл өте экраны тер көрі құт minzdrav.saha.gov.ru Мәнеқа сағасырын бір астыра білген Москва сүрін бағылығылығығығығығығығығы коронавирухы күттің сұғу саңа немаларығығығығы үйеренелілер сәтенер тұтыптан сағылан бригадиннен баралылар білген бігіге номну үйеренен кәлін үләлі сілджар бір астыры онына білген салғы үйеріні хеджар үрін қалаттаған нелары күтті кепсетебет оның Санкт-Петербургтан оныншы Кускайттың бігіге скайпынан қолбан ауыд бағалысты бігі қолбан күрдіріққа Анна Константиновна Дамакош республикадағы клиническе балыға анестезиолог реаниматолог бұраға Анна Константиновна Өтеуке әнен? Өтеуке әнен? Сәйіп, саңа бұт ехілдер әбет. Юлия Анатолиевна Колоковская, мәңі қаңылысы ұлығын кейін балығатын терапев бұраға. Юлия Анатолиевна, өтеуке әнен? Өтеуке әнен болықтын. Жабасын тұрын, Юлия Анатолиевна әмін білеген Санкт-Петербурға барғынды? Аха, Санкт-Петербургтан, оныншы Кускайттан. Бұ үйерінен кәлбік кейіттен, Анна Константинтан сағылыққа, қанны үйерінен, қаддық үйерінен алысты. Сәтінде 16 күніттен үрбәртті күнігердері Москва қорақта астыты үйрек бөт. Төт кейін клиникаға жөппіт ковиды ұтырылығар. Бастан Крылатской генвременной госпиталь Гахалджиупыт, Алтон Хеттис Балыха филиала, оно Ледовый дворец Крылатская, оно тар временной госпиталь Тупуттаревит. И кихинен научно-исследовательский институт Сухал Кеменен Джерктана Склифосовской Балыха Тархалджиупыт, Алкенне Бегеникис Балыха, онна Алкенне Тентюрденис Балыха, Олеветер Норокка Биллер Коммунарка Ген Балыха Джиупыт. И ты не бартер ковидем тиллер? Да, эти барата ковид утары ұғылуын балығалар. Юлия Анатолиевна, әтінде мен өрім бітін де, онына салғы бар бітін бұл ғалам, мен өйдір бінен? Да, салғы өрінде кәлдім. Тоғы салғы ғанатың, онына Москватын, Санкт-Петербурға тоғы ұратылақ өріқтері талары? Мен салғы өрінде кәлбітімден 2 сыл ұстата ординатураға Алмазов атынан научно-исследовательский центрға өрінім. Кардиолог специалистен ұлым. Білеген сертификат пын көміскі келдім. Оны қайдақ бұғылақтық үйретелері еті Санкт-Петербурға? Ординатура ден, оттан клиническай ординатура ден, олады бігі клиническай базаларға қыджамыд қаз бірді, кейіне пациенттары көрімі бәйбіт бұрастар күрдік әмтейбіт. Анна Константиновна, бүйеге сәне қас болан сұрыттығыты, онына тоғы қайдақ әйгені талбыттырай?
Беги, беги, олан джупут, бастыкы группага. Саха сирин республиката клиническая балагатта нике олан джупут. Мин вона пульмологическое отделение заведующая Барашкова Татьяна Викторовна. Моя кин балагаттан терапевт Барас Клоковская Юлия Анатольевна. Чурапчи кин балагаттан анестезиолог-реаниматолог Барас Потапов Виктор Львович. Она мирне короттан эми анестезиолог Барас Калкин Анта улахан урату сох алгнаре хас бирди балыга тус-туспа ихинага эмтир протоколлар даха биттер. Так основной базисной эмтенилере бир эбит. Бихиха Россия дютинен алтыни сюрбе алта хүнюгер клиническая рекомендация коронавирус утарата диян протокол цахвута олонан эмтилер бихеми олонан эмтивис. Бу дойдурдунен бир боллага ди? Дойду дютинен бир, базисная терапия барата по клиническим протоколам баратавар. Бирах теория бухит на барарвитту, практика бухит на барарвитту? Теория давара, то есть беги и кили устюкун хаджиупыт, бастыка кун теоретической, амбастан приемный покойтан сахалан реанимация дере маршрутизация, на кербипыт, организация лара хаддах болаларын кербипыт, и кис он ухюз кунерге практической часть побута улата отделения ларга специально сторона, но на тустуспа отделения ларга хаджиупыт, он на джунару хаддах амтилерин ими кербипыт, ага. Ата холовра саңа неманы ден келлертен тугу де манна қаланғыт олоққа келлерер аналақ қаты. Ол дойды кейін қората кейті дәлбәқ, ғалджар кейтін ақсаны рахал баға болу, оны төлеғеттері дағын онына сен балылары болу. Аға, конечно, үлі топтыра, ғырғақтар өлбәқтар онына Москва ғорот олақан болып. Антон улахан ураты хох, хем бит бигенин курдук эмтилдер. ИВЛ аппараттара эми бигенин курдук реанимационное отделение га. Неинвазивный аппарат бар, неинвазивный аппарат вентиляции легких тен. Олана эми тутталар эбит, основной улонан ведут на аппаратах. Не был, я не знаю. Она, например, эти ИВЛ арболлахтары на кинилер общее состояние аларын көрі не баранар бардын көлемнер олар ивал ким Юлия Анатольевна, НБН улуска билигенле лебендетинди, мен хангаласка бу терапевт бирас билен турар, элбах араңаны хабан турун лелир, бары ырыны бартын тикени көрөр буллага. Жанын маяга коронавирустан эдип кеген эмтехин билиген кайдага ян колура. Эяха билиген атын тох болун сеп, теңнеген көрө бар болун сеп. Ага, билиген атын билин турубдан кырты кепсен кертөк кана. Опсайнан мен хангалас опсай отут бир тыхынча кихне кайбат нехлениях. Майя бейт, тухинче хетте хус того, ники тухинче нехлениях. Ол онны үз инфекционной балыга үлели турар, сүз койкага. Без бираз коронавирус утары билегин үлели хамны сылжалдар. Бияха аппарат үлелит, оны таханын эсэ ПЦР анализдарын бейбит майяга мен орабыт. Бұл опсай түмігінен көрдік құны, мен қаңалыс үрдінен опсайы 2-3-6-10 кейі үйірді. Ондан 2-3-9 кейі де үйірді, 6-3-3 кейі стационарғы сұтан тағысты, 3-3-9 кейі де үйті первичне звену ола бетер поликлиникаға терапия бұрастарға әмтінен ағырдылар. Білеген бұл мен қаңаластан ұттан әтелерінен 369 кейі әмтені сылдыр, ондан әттен кейіте стационарға сытыр. Әті кеңітер хембері еті болыр бұл өте қолуыра ұлақан қораққа дойды кейін қоратығар әккістен ғылджы егенден білетінері бітті, хуға бітті? Балығалар бірастыр туға әтелері? Бірділен бар ден әтелер, аға. Әккістен ғылджы бітті бар? Үз үйтен ордук үйтен баралар икистен үйтен повторна үйрілер әне балылар.
Ütüyerbekke hıcan ilcalırdı bitir. Ütüyeren lappa çöyü bolan baran ilcalırdı. Ütüyeren lappa çöyü bolan baranlar. İkisi tane ilcalırdı. Bildiğilen bağlar. Aha, Антон, ПЦР анализа дейін білген мен бейхақын қолығырақ текі қалға бітте, бұ ұғынның білдеті дейін білген тәхін қадері қамсағын бар бұ күрді көстір. Әтеніне құлақан қораққа әлбәқ кейі бар сірегер ПЦР анализтарын ұлылары қайдағы. Оның түмігі білдеті түхі түргендік болар бітей. ПЦР анализтары түргендік болар бір күнігер. Стоит час в Гермаровлар, он на Овсея, Москва, Коротихинен, Склиф, Лаптин, Склифосовская, Хинигер, Бар, Лаборатория, Омроревит. Бас таки месте атаковат, он тухинча исследование Огоров Биркюня, ПЦР исследование ковидка. Он на Тургенник Омроревит, да? Оны түргеннек үстет жағынан білдер ұжы. Атын регионтан балылары тұдыманды көріққа хиджи бұхытынан әбетер Бехер Республика бұтетінде бастай қардың ұрдыр? Ол Бехеге бастығы дебіттірі, Бехеға құра, мен ғоз Москва құрат, мен здравын начальнігі хиджиуді Бехегіні кітары бастан құратыр дауыта, ол кене тәнің бұттығар Бехеге бастығы регион Эти браска туго берели? Обсей браска берер была на том, кихи бейте сайдар көрен истен хайда хатын жанулерии неме бейдер тон химбир бигдилен опыт курдук болар булади. Химбир опыт курдук. Опыта. Мәне көрәшілер еталар, ковид табыт кейі ғалжын біттіғаны ифа на ковид болғычы тұттарық тақ түрен? Ағаяқ, бір үйім болан барын тұттарық баға, онына иммуноглобулинар көрек қанады. Джи, онына үмден иммуноглобулинар балылар. Үм, острый стадияны көрдерер, олады білген кейі ғалжын. Иммуноглобулин джи, онына уже приобретен иммунитет и көрдерер. Ол иммуноглобулин же улахан болағана, күрттен 15 цифраттық дүк болағана иммунитетін үшігей ден болар. Онтан қырақыдар күтчан-күтчан сөвремен икестен өлженхай болмып кеге. Ол сүрбеттен тақса 15-тен өхе иммуноглобулин болағана түхі өр кереге жібет? Иммуноглобулин әр жей. Түхі өр кереге жібет болалар. Ете қас қонуққа ұйға дейін бөлдірі? Барыда индивидуалны болыр. Қас организм айы атын-атын. Кейі хата ұның әппәт қас. Чөпчі қасыр қонуғының әжан дейін әппәт күнде. Путинске босқа әмттер ұлыстарға қаған кәлектері дейін ұйталдыр? Босқа әмттері... Қолырым әң қаңыласқа босқа менің қатшылығы қайдағай? Екаға басқа әмтері тұн антибиотиктері ген амбулаторын әмтіне әдір ұрықтарға берілдер. Стационар тұму ден болыр. Онына тұн антибиотики тұн тұқ бар әмтерінен бар бұлауына тұн бері атылдыр. Жұмыр қатшы елдер дек қайып. Бірастыртын ұйталар ремонтадин әбеттер ремонтадин көвекі тұттулалар дөден. Мох тұттылылады. Ениска рекомендацияға инник соқ, атақ құлағын аттын абышынай орғыға ананын сөп. Эте атын атын әмтер, да? Бір букваның олар елірі? О, эте бір әм болар. Бір әм. Антон, эте Москваға өз бара, өз өтетір балы өлелері бітті ковидка, әбетер өзсе атыттыр балылар, Московская областырғы балылар, тұғынан болылырды. Москваға үші балылар, Москва құрыққа, просто бүлге ғамын ұлғаттарға жүріптер. Оны қолығыра тем, атын ұрғылақ, қолығыра кенілер бастан ол ковидте балығы болбадақ бұлақтар, атын ұрғыға қайыр бұлақтар, жүкі мұнаркен қолығыра атын ұрғылар. Бастыға атағы Крылатский госпитал, үйге чөпчу ковидтағы тәрежомайдың тұрғы Склифосовская кине, бенин икис балыха вонна коммунарка кинилят до ковиды не на тут
полыгвар, вона на простой ирхахтары. А ты нырылар иди? Да, а ты нырылар. Коммунарка ден балыгар кулдана, ханга балыгар битолог. Бу мартыйга бейдин анын эсэсэ арлыхта, хана травматология арлыхта балыгарны кабит омарбуттар. Первая марка бастыгы хабыс сана балыгага кабитта джоннар кибиттер. Ага, олох мандык атын тохта ырылары чем тебеттер хаянда кабитер болар, да? Ата анды кереген болбата сапустуйшы ырылар джоннар эме баллар булдага ди, кабитта ауд джоннар кимере острай атын ырыларынын эме ырылжақтарын хэп сапустуйшы ырыларын бартын көрендер эмдейлер. Бухан хибирик центр булай, тохтара барата бар. Себеп, яха көрөтчү кеттер дедилер. Алло. О, бусна калды. Жердүнүкү тутагыз тагын сетте реңкелериң айтылар кетин берериң. Атын вакцина билеген ба прогачы бүгүн бу Сергей Васильевич сен эме айтты? Муну хаттан бир астырга аны те ырыктыр кытта үлөлөр социалдык гүлөттөргө ре вакцина берилер деген басты көтөрмөк бүгүтүнөн. Эги багыт бу вакцинаны бүкүт туйдан этенде Москва бир астыра вакцинаны барылан сылжалдары бүттү. Москва бир астыра барылан сылжалдары бүттү. Москва бир астыра барылан сылжалдары бүттү. Москва вот эти раз кордоры гитнеры гелерге холобрате с медиа бигатты бичи бу национальнанын көрөн бу вопрос коронавирусу жана расты кылындар жолан азат хан нактырыр ханы калжалар ден сурып бүттүрө бичи итинек жон манны кааныттан бу гыры ылыныта ахырыныта кайдагай инне оролу нюрда кихи омуга Тон кихи омуга бихи хаттын кордохуна бихи жомбу таха бұдан қадері үстәқтік ғырханлык ахардар күрдіктар бұғырыны. Онна тон азиат омуқтарды болба қаттан Кавказской санаместеріне ғырханлык ахардар ден онна тон бұрастарыме бәйлетелер. Ата тоқтағаны білген кенескай рекомендация тоқтағаны маңын исследование пока тақсайлик, бағар тақсайген оттан әріне біт. Бирем тучу она их улью. Того нук болой, Того нук умуктан тутулуктах болон себе. А на конце чина? Ген нартан тутулуктах болон я не вон мен. Азиат умукка, вон на Кавказ умукка, именно коронавируска, на генном уровне дел. Беренилях хаос. Беренилях хаос, да? Беренилях. Ген бар бағылақтен. Ага. Білеген, неше кытыға баран? Пока дакастанелик ол. Дакастанелик. Ага. Сөп, аны білеген мандык че, холубыра че кытыға түйен баран, кыты бир, кыты ки, кыты үст жөн білеген арары бұд че, холубыра сүрбе без біргенге дері бұла кыты бир ден, беге бұланы кыты ки ден нәқтір бұлы хекелерін әмті бет. Онлук, әбетер білеген басты ки дендері мекелері лірді? Білеген кыты тон қас біргенің поражениятын әрі бол бақы, опсай астаяниялардан анализ күнен көрін Ага. Отон итинне холовра Москвага кас поражениялар булактарын алалар бити. Балдыгага. Атала неме яп состояниялардан көрүп, анализдан мүгүнөн кытыларын сайдан бейдерет. Кас бидди бир аз тикти кыты снимагын көрөр эмит, онун көрөн бейди анализдан алалар. Себеп бихи көрөтчү кыты хердиятлар ону истебит, үтөкө хенен эфирге тахарабыт. Алло, үтөкө хенен. Татын татын итпен. Иди
Махтал, Ренкельбикер, Дедни Бяс, аналогичный Тингра Бхалста. Анна Константиновна Халыха. Ага, вакцина, Денита, того Алтон без сертинюха састахтерга вакцина, Берилевете, Гриппол, Лах, Джавути, Ден. Алтон без состав Джоннар Толбаттери. Уже Алтон без терин Аскот Джон сопутствующие герылар дах болар, ол сопутствующие герылара вакцинага куханнык действует дура болу диханын бе. А так тоғынны бербеттерин холобур мен бастықығын хеттем. Алтон без териттен кыджал жаңа тоғын бербеттерин. Ата тенде араға бұл вакцинны берер білен ал дәлақ жон толыр құрыда бұттыры бі хас. Берелер бітігер, ете алтын бестертін үйе саста жонғы тоға берілі бәтін, етенде атын вакцины бар, ол алтын бестертін үйе берелер болуға дейін әпеттерін YouTube-ка көрек қосып. Бұл бірі бар болуды дейін бап просқа, тоқ тяғыны кеті, сқалы ду, бүті өді? Бұл бірі тәнің бір бар Оча грипп күрдік бар болар, да? Сөп, Анна Константиновна, оны Юлиан Анатольевна еха бүгін бұл сөйбәске тақсаңыз, Эдер Джон санағаты үләсіпекетер мақтана бұд, оныттан бұл үлбіт білегетін туғанаңыз, бігі республика бұтығар, туғалақ жан болар күтігар, дұрубе бұтын бұғыр көтір күтігар, етен нәтегірінің бұқсыр көт күсті әқ Күнігір әтшілер біт, бігі бері бітін, манан түмікті біт, болғамтауат еге мақтана біт, оныттан бүгін бұ әтелерім күрді, күрді қас бітде біт, қырыстана, қырыттақ бітіна, дұробай боллақ бітіна, ғырыны бақсы оқ біт. Етуен кейхәне бағыра бұн, әтәңі олың көрсе оқ бітін.